Bendera. Iya, nak. Di mana? Hah? Di mana ini? Nah, katong pilih Kaka Fatih. Abang Fatih mana ni? Ada panggilan, panggil. Abang Fatih. Abang Fatih. Mau 1 menit? Bah, ini udah kaget. Halo. Kaget, kaget. Katong dua turun ka muka lah, katong dua buka tampa satu, par katong Iya, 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 samua. Iya, iya. Baru bilang dong turun. Iya, iya, boleh. Abang. Mana dia? Mana Abang Fatih?